Pernah tidak kamu terbangun jam 2 pagi bukan karena alarm, bukan karena mimpi buruk, tapi karena suara itu? Suara batuk kering, kecil, tapi cukup keras untuk membuat jantung orang tua manapun berhenti berdetak sesaat. Ah, suara orkestra tengah malam ya. Saya tahu persis rasanya. Itu momen di mana kamu langsung berpikir, oke, selamat tinggal tidur nyenyak, selamat datang begadang dan termometer. Tapi serius, itu memang momok paling klasik bagi semua orang tua. Batuk dan pilek, common cold. Betul sekali. Dan rasanya seperti lingkaran setan. Baru sembuh seminggu, pulang sekolah sudah bawa oleh-oleh ingus lagi. Sebenarnya mungkin tidak sih kita benar-benar mencegah ini, atau ini cuma takdir yang harus kita terima pasrah sebagai orang tua. Nah, ini pertanyaan menarik. Kalau dibilang mencegah 100%, jawabannya mungkin mustahil. Kecuali kita mau membungkus anak kita dengan plastik gelembung dan tidak membiarkan mereka keluar rumah. Tapi kalau pertanyaannya adalah, bisa tidak kita meminimalkan frekuensinya dan mempercepat penyembuhannya? Jawabannya sangat bisa. Dan kuncinya bukan di obat-obatan mahal. Tunggu, bukan obat. Biasanya kalau anak mulai bersin, insting pertama saya adalah lari ke kotak obat, cari vitamin C dosis tinggi atau sirup apalah itu. Itu salah? Tidak salah, tapi itu reaktif. Itu seperti menambal ban bocor. Yang kita mau bicarakan hari ini adalah bagaimana caranya supaya bannya tidak gampang bocor, meskipun jalannya berbatu. Kita bicara soal arsitektur imunitas. Kamu tahu, sistem imun anak itu ibarat perpustakaan yang masih kosong. Perpustakaan kosong? Maksudnya, Iya, setiap kali anak terkena virus batuk atau pilek, tubuhnya sedang membaca buku baru. Dia belajar mengenali musuh, lalu menyimpan datanya di perpustakaan itu. Jadi, sakit itu sebenarnya adalah proses belajar bagi tubuh. Masalahnya adalah kita tidak mau proses belajarnya terlalu brutal sampai perpustakaannya roboh, kan? oke, analogi yang bagus. Jadi kita ingin mereka belajar, tapi jangan sampai kewalahan. Lalu fondasi apa yang paling sering kita lupakan untuk memperkuat perpustakaan ini? Fondasi pertama. Dan ini terdengar klise, tapi dampaknya magis. Tidur. Tidur, sesederhana itu. Sesederhana dan sesulit itu. Saat tidur nyenyak, tubuh memproduksi sitokin, protein yang melawan infeksi dan peradangan. Kalau anak kurang tidur, produksi sitokin turun. Jadi, sebelum kamu beli suplemen mahal, cek dulu, apakah anakmu tidur cukup dan berkualitas? Atau mereka begadang main gadget? Wah, kena mental saya. Kadang memang lebih gampang kasih vitamin daripada menyuruh mereka tidur tepat waktu. Tapi selain tidur, pasti ada faktor makanan kan? Saya sering dengar soal makanan peningkat imun. Itu mitos atau fakta? Itu fakta, tapi sering disalahartikan. Banyaklah orang tua berpikir kalau anak makan jeruk sekilo sehari, mereka bakal kebal. Padahal, kuncinya ada di variasi dan, ini yang penting, kesehatan usus. Kesehatan usus, hubungannya apa perut sama batuk pilek? Kan batuk itu di tenggorokan dan paru-paru. Ini rahasia besarnya. Sekitar 70-80% sel imun kita itu tinggalnya di usus. Jadi, apa yang masuk ke perut anak menentukan seberapa kuat tentara imun mereka di seluruh tubuh. Kalau anakmu kebanyakan makan gula, makanan olahan, itu sama saja kamu sedang memberi makan musuh, bukan tentara imunnya. Gula itu bisa menekan kemampuan sel darah putih melawan bakteri selama beberapa jam setelah dikonsumsi. Serius? Jadi kalau anak mulai agak hangat badannya, lalu saya kasih es krim atau permen, biar dia senang, saya malah sabotase penyembuhannya. Tepat sekali. Itu blunder yang sering tidak disadari. Saat anak mulai terlihat lesu, yang mereka butuhkan adalah sup hangat, kaldu tulang, sayuran hijau, probiotik seperti yogurt atau tempe. Itu bahan bakar roket buat sel imun, bukan gula. Oke, catat. Kurangi gula drastis, perbanyak probiotik. Tapi bagaimana dengan faktor lingkungan? Sekolah misalnya. Itu kan zona perang virus. Satu anak batuk, besoknya satu kelas tumbang. Apa yang harus kita ajarkan ke anak? Cuci tangan? Cuci tangan itu wajib, harga mati. Tapi tekniknya yang sering salah. Asal basah, selesai. Padahal virus itu bandel. Kita harus ajarkan mereka mencuci tangan seperti seorang ahli bedah. Sela-sela jari, kuku, minimal 20 detik.
Tapi ada satu hal lagi yang lebih penting dari sekadar cuci tangan. Etika batuk dan jangan menyentuh wajah. Menyentuh wajah ya, saya perhatikan anak-anak itu tangannya tidak bisa diam. Garuk hidung, kucek mata. Itulah gerbang tol masuknya virus. Tangan kita bisa kotor, tidak masalah, asalkan tidak menyentuh mata, hidung, atau mulut. Mengajarkan anak untuk sadar akan tangan mereka sendiri itu skill survival yang luar biasa. Dan satu lagi, ventilasi udara di rumah. Ventilasi, maksudnya buka jendela. Iya, kita sering takut angin, padahal udara yang terperangkap di dalam ruangan tertutup itu justru tempat virus berpesta. Sirkulasi udara yang baik itu mengencerkan konsentrasi virus. Jadi, setiap pagi, buka semua jendela lebar-lebar. Biarkan matahari dan udara segar masuk. Itu disinfektan alami terbaik. Masuk akal. Kadang kita terlalu takut masuk angin sampai lupa kalau udara apek itu lebih bahaya. Nah, saya mau tanya soal aspek psikologis. Ada tidak hubungannya antara anak yang stres atau tidak bahagia dengan gampangnya mereka kena batuk pilek? Pertanyaan yang sangat dalam. Jawabannya ada dan sangat erat. Stres memicu hormon kortisol. Kortisol yang tinggi dalam jangka waktu lama akan menekan sistem imun. Anak yang cemas, mungkin karena tekanan sekolah, atau bahkan karena merasakan ketegangan orang tuanya di rumah, tubuhnya akan lebih rentan. Wow, jadi kalau saya stres karena takut anak sakit, stres saya itu bisa bikin anak makin gampang sakit. Ironis, kan? Energi kita menular. Anak itu seperti spons emosi. Kalau kita rileks, bahagia, dan menciptakan suasana rumah yang hangat, itu sebenarnya kita sedang memberikan vitamin jiwa yang memperkuat fisik mereka. Jadi, pelukan, tawa, main bersama tanpa gadget, itu juga bentuk pencegahan penyakit. Itu indah sekali. Jadi resepnya bukan cuma sup ayam, tapi juga pelukan dan ketenangan orang tua. Tapi begini, kadang meski kita sudah lakukan semuanya, makan sehat, tidur cukup, rumah bersih, anak tetap saja kena batuk pilek parah. Di titik itu, kita sering merasa gagal. Jangan pernah merasa gagal. Seperti yang saya bilang di awal, sakit itu latihan. Kalau anak sakit, itu tandanya sistem imunnya sedang bekerja, bukan rusak. Yang perlu kita waspadai adalah red flags-nya. Kalau demam tinggi tidak turun-turun lebih dari 3 hari, ada sesak napas, atau anak jadi sangat lemas tidak mau minum, itu saatnya ke dokter. Tapi kalau cuma batuk pilek biasa, biarkan tubuhnya bertarung. Jangan buru-buru minta antibiotik. Ah, antibiotik. Itu godaan terbesar. Kita ingin solusi instan. Dan itu jebakan terbesar. Batuk pilek pada anak itu 90% disebabkan oleh virus. Antibiotik itu untuk membunuh bakteri. Kalau kamu kasih antibiotik untuk virus, virusnya tidak mati, tapi bakteri baik di usus anakmu, yang tadi kita bilang adalah markas besar imun, malah ikut mati. Akibatnya, imunitas jangka panjangnya malah turun. Jadi sabar adalah kuncinya ya. Sabar dan observasi. Beri tubuh kesempatan melakukan tugasnya. Demam itu sebenarnya teman, bukan musuh. Itu cara tubuh memasak virus biar mati. Kalau anaknya masih lincah main meski agak hangat, biarkan saja. Jangan buru-buru diturunkan paksa suhunya, kecuali dia terlihat sangat tidak nyaman atau kesakitan. Ini benar-benar mengubah perspektif saya. Dari tadi kita bicara soal teknis, tapi ujung-ujungnya kembali ke pola asuh yang sadar dan tenang. Sebelum kita tutup, mungkin ada satu tips pamungkas atau mindset yang harus kita pegang sebagai orang tua. Mindset-nya adalah, jangan fokus pada ketakutan akan penyakit, tapi fokuslah pada perayaan kesehatan. Ajak anak olahraga, berjemur di matahari pagi, main tanah. Iya, main kotor-kotoran itu bagus untuk mikrobioma mereka. Bangun tubuh yang tangguh, bukan tubuh yang steril. Tubuh yang tangguh itu siap menghadapi dunia. Tubuh yang steril akan kaget begitu keluar pintu. Bangun tubuh yang tangguh, bukan tubuh yang steril. Itu kalimat yang akan saya tempel di kulkas. Luar biasa, rasanya obrolan ini padat sekali isinya. Dari soal tidur, gula, usus, sampai soal jangan takut kotor. Benar. Dan saya yakin banyak pendengar kita di luar sana, para orang tua hebat.
punya resep rahasia keluarga sendiri untuk menangkal batuk pilek. Mungkin ramuan jahe warisan nenek, atau kebiasaan unik lainnya. Nah, itu dia. Kami ingin dengar cerita kalian. Apa sih jurus andalan kalian kalau si kecil mulai bersin-bersin? Tulis di kolom komentar ya. Berbagi itu peduli. Siapa tahu tips kalian bisa menyelamatkan tidur malam orang tua lain. Betul sekali. Dan kalau kalian merasa obrolan ini membuka wawasan baru, atau setidaknya membuat kalian merasa tidak sendirian menghadapi musim batuk pilek ini, tolong tekan tombol like-nya. Itu gratis, tapi sangat berarti buat kami. Jangan lupa juga untuk share episode ini ke grup WhatsApp keluarga atau grup sekolah anak biar kita semua bisa lebih tenang dan cerdas menjaga kesehatan si kecil. Dan pastinya subscribe ke channel ini supaya tidak ketinggalan diskusi-diskusi deep tapi santai berikutnya. Karena kesehatan anak dimulai dari orang tua yang teredukasi dan bahagia. Setuju, terima kasih sudah mendengarkan. Jaga kesehatan dan sampai jumpa di episode berikutnya. Sampai jumpa.